untuk menjawab soal nomor 10 dengan judul ruang lingkup biologi, di mana diketahui pada soal ialah gambar seperti berikut, di mana yang ditanyakan ialah X, kemudian Y, dan kemudian ialah Z. Di mana X ialah hipotesis, di mana karena hipotesis dirumuskan setelah dilakukan suatu pengumpulan data awal atau yang disebut dengan observasi. Kemudian Y ialah analisis data, di mana data yang diperoleh melalui eksperimen kemudian dianalisis untuk membuktikan hipotesis dapat diterima atau ditolak. Dan Z ialah menunjukkan kesimpulan, di mana sebagai pernyataan bahwa hipotesis dianggap sebagai teori. Di mana B ialah hipotesis dianggap sebagai teori saat langkah penarikan kesimpulan dalam metode ilmiah. Sekian dan terima kasih.